¿Sabías que los perros detectan emociones en el rostro de las personas? Sudan por las patas y tienen sus huellas dactilares únicas en la nariz. Ellos pueden detectar el cáncer y el bajón de azúcar. ¿Sabías que los perros entienden hasta 250 palabras y gestos? También cuentan hasta 5. Tienen la inteligencia de un niño de 2 años. Es capaz de dar su vida por una persona. Reduce el estrés y aumenta el ánimo en un 70% en las personas. Pasear a tu perro por unos 20 minutos puede ayudarte a perder 6 kilos de media. Los perros cuando van a morir se alejan de sus seres queridos para no hacerles sufrir. Si tienes un perro, cuídalo, dale amor, no lo abandones, ellos te aman. ¿Sabías que el perro es el único animal que te ama más que a sí mismo? Este video está dedicado para Nina y Jaco. Los amo, no los olvidaré.